Hello kakabsat, how are you? Dati dito Ambuklaw Dam Spillway kakabsat. Dito Ambuklaw, Bukod, Benguet. So habang magmagnate just wanna show you dito spillway nga daan ti subsobra, daan nga maibulos tapnohan nga agbutak. Same as trumat lang kada tayo no, daan ti sobrang nga tayo madi nga ugalit tayo adamoten nga ibulos tayo tapno adda nga hanpay nga makadadaol kada tayo kakabsat. Amen. Kita naibaga kon dito iti may isang video tayo kat no makita mo iti bangir dito ijay pakaururnungan ti adungan danom dam. Yes, as you can see, dito jay kung nato yung danom nga nagapu kadagiti karkarayan, nagapu iti karayan, nagapu iti atok, bugyas, kabayan, and other parts pa iti Cordillera kakabsat, which nga naurnong iti dayto nga dam tapno ada nga mausar nga mangpatayak ijay turbine iti dam tapno ada nga makaproduce iti silaw kakabsat. So dayto iti view na iti dayto nga Ambuklaw Dam kakabsat. Amen. Akas makita yo dito kakabsat nga dagiti ko nato nga naurnong nga danom nya naibaga kan tatay nga ada nga tumulong iti turbine tapno nagtayak tapno makaproduce iti silaw ket ada nga even NCR adong region kakabsat ket makinkinabang iti daytoy nga dam. Although da kami nga taga ditoy we sacrifices a lot na submerge mat dagiti lugar mi dagitoy dagiti amami gaman nga diti punto kakabsat iti punto ditoy ket makita tayo nga it's so great nga may palagib kanya tayo nga kastoy tayo kung mga nakapundo iti Espirito Santo kakabsat nya ada dyan may isang word kanyak nga may palagip iti verse iti Ephesians 5:18 kunana ijay. Amen. Kunana ijay di kay agbarbartek ta isu pakadadaelan nyo ikagumaan nyo kumakit di nga agtaeng kada kayo ti Espiritu Santo. Amen. So nagmayat kakabsat nya kinanayon lang ibaga nga nakaginom-inom gusto ni tiarak agpaysumot deta kakabsat awan pa iti permi nga managbarbartek met nga kuna tayong ada ti mayat nga in tulong na takaaduan ket sakit ti ited na kakabsat nya sakit iti bagi, sakit iti bulsa, sakit ti panunot iti asawa ket dito lang nga makaibaga kada kayo kakabsat ket nagmayat nga verse na ikagumaan tayo kung makit di nga agtaeng kada tayo ti Espiritu Santo. Amen. Iti Espiritu Santo ket iso ket maysa nga persona iti Dios kakabsat ket iso na ket adda nga iso na ket mangisuro ti amin konbiktaran na ti tao iti basol iti kinalintag kin iti okom kakabsat iso nga mayat kakabsat nga agtaeng iti Holy Spirit kanya tayo. Amen. Tapno adda nga isut mang isuro kanya tayo, mangi-guide kanya tayo kakabsat. Tano nagtaeng iti Holy Spirit kada tayo kakabsat ay ket talaga nga dakkel ti ibunga na kakabsat. Tano mabasa tayo ijay Galatians 5:22 kin 23 adda iti patauden iti Espiritu. Iso dito diyan ko nato nga bungan ti Espiritu. Iti maysa nga tawo no agigyan iti Holy Spirit kanya na. Anya dagitoy kakabsat. Daytoy ket kunana jay Galatians 5:22 and 23 ngem iti Espiritu patauden na iti ayat rag-o talna anos kinamanangasi kinaimbag kinamatalek kinapakumbaba ken kinamanagtepel awan tilintag a may busor kadagitoy ket dagiti pasurot ni Kristo Jesus inlansada ti daan a kinatao da agraman ti amin agartemda ken naindagaan at arigagay. Amen. So kabsat no kayat mo nga maadahan iti ayat rag-o talna anos kinamanangasi kinaimbag
kinamatalag, kinapakumbaba, kina magtepel, ada kadi nga pagtaengem, iti Espiritu Santo, ti biyag mo kakabsat. Amen. Tanuman sa ngagtaeng iti Holy Spirit, iti biyag mo, kat itulok mo ng isunan, iti mangi guide, mangi dalan ti biyag mo, everything will gonna be good in Jesus' name. Kasano bang ngagtaeng kakabsat? Number 1, agpakumbaba tayo iti Dios. Akseptaran tayo nga tao tayo, akseptaran tayo nga managbasol tayo, adun dagiti naramid tayo nga madi, kitadda kadi nga akseptaran tayo ni Hesus Kristo akas Dios ken manubot tayo kakabsat. Katagbabawi tayo kadagiti madi nga aramid tayo, kitaddan nga isuko tayo ti biag tayo ken kuana nya. Accept Jesus Christ and ask the Holy Spirit to come into your life. Amen. Mayat dahito kakabsat nga umay ni Jesus, umay iti Holy Spirit, iti biyag tayo. Kat kakabsat ko na namot lang dita nga verse no, kayat yung siputan to dita nga to nga verse nya. Ada gamin dagi madi nga aramid nga haan nga makapagtawid iti pagarian ti Dios kakabsat. Anya ko mara itoy, mabasa mo lang dita Galatians 5:19. 2021 mabalin yung abasahan ni Jay. Kung natan nalawag ang makita ti aramid ti kinatao, isuda dagitoy panaki kamalala, kinarugit, kinaderep, panagrukbab kadagiti Diyosen, panaganito, panagiginura, panagaapa, panagimnimon, panagpupungtot, kinaagom, panaginapal, panagbarbartek, nalabes, panagragragsak, kenda dumapay akas kadagitoy. Balaagan kayo ita, akas panang balaag ko kada kayo idi, dagiti aramid, dagiti agaramid kadagitoy, di danto mairaman ang makipagyan iti pagarian ti Dios. Amen. So nalawag dito kakabsat. You can read that, Galatians 5:19, 20, and 21. Daytoy itihan nga makapagyan, makapagtawid, makapagserhan nga sumrek iti pagarian ti Dios kakabsat. So better na lang ada ti Holy Spirit tapno ada iti ibungan na kanya tayo nga mayat, ada nga iso natin mangidalan kanya tayo, kat marikrik na tayo ti presensya ti Dios. Iti Tagalog ko na ng word, kat araw-araw tayo sanang napupuspos ng banal ng Espiritu Santo. Amen. Kakabsat. Tapnuhan tayo nga maaramid dagitoy nga nalatak nga aramid iti laman. So thank you so much, and iti daytoy nga panagbuyam ulit manen kabsat. No adda iti Espiritu Santo kan ka, no agtataeng iti Espiritu Santo kan kakabsat, adda nga umay iti rag-o talna anos kinaman nga asi, kinaimbag, kinamatalag, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel. Awan tilintag amay busor karagitoy kakabsat. So nga maminsan manen akas makikita yo daytoy enti sangwanak kakabsat, ket daytoy jay Ambuklaw Dam, adak na enti spillway tata. And I believe that you would be filled with the Holy Spirit. Nya amom kabsat no adda ka iti Holy Spirit kan ka innal daw aldaw, adda nga malablabanam ti temptasyon, maisursuro na ka iti inyaman nga kastam, ma-overcome mo iti depression, ma-overcome mo iti anxiety, ma-overcome mo iti poverty, ma-overcome mo iti deception kakabsat, because God will lead you. Amen. So I pray once again, inyaman iti sitwasyon mo tata, your sorrow will become joy. Amen. Your doubt will become faith in the name of Jesus if you trust in the Holy Spirit. So God bless you kabsat. Till next time manan, I pray that you'd continue support this ministry and share also to your friend. Yeah. And mabalin mat, no lumuklo kayo ti Manawan, you can also come and visit this blessing. Yeah, iti namarswa. Ada nga inaramid mat dagiti lululong katadamot nga ada ti kumpanyaan nga mga usar tapno makatulong iti kurente iti daddu mga lugar. Okay? So God bless you once again. Jesus cares for you, and I love you all kakabsat.